Greetings, we greet you, beloved, in the wonderful and mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. We are so excited to come to you live tonight in this wonderful special broadcast. Thank you for joining us wherever you are, be it at the comfort of your home, at the comfort of your car, wherever you are watching us from. We are so pleased to come live to you. May the good Lord richly bless you and thank you for tuning in. Just sit down and relax. You're going to enjoy this wonderful sermon that we're preaching during the Passover at Christian Worship Center in Newlands West under the leadership of Apostle Nganana. You are going to be blessed. The title of the message is "Kuzokwenzeka." It shall come to pass. And we're reading from the book of Luke, chapter number 1, verse number 45. Blessed is she that believes, for there shall be a performance of those things that were spoken from the Lord. It will happen. It will come to pass. I don't care for how long you've been waiting, for how long you've been praying, but every word that the Lord has spoken concerning your life will come to pass. It shall not return to him void, having not accomplished that which he sent it to accomplish. It will happen. Just keep the faith. Don't give up on the faith. Just sit down, relax. You are going to be blessed. May the good Lord richly bless you as you enjoy this wonderful sermon. Be blessed. Praise, give Jesus glory. All things are possible to him. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. What is impossible with men, it's possible with you. What is impossible with doctors is possible with you. What is impossible with man is fully possible with you. You can do all things. Your power is limitless. We worship you. We bless you. For the last time, give Jesus praise and glory. Shebadoka Saida Bahamba Yakadosh. Kelibababa Santo Lebabakaya Taribababa Kapande Rebebebesha. If you can pray in the spirit, begin to pray spirit. Libra kata hande lebebebe kamando brekata. Yehla Moya Oyingcwele usisebenzise. Kipande lebrakata yande bokoshaba. Come on, just for 30 seconds. Pray in the spirit. Pray in the spirit. Librakata ya baba bahande bosha. Libababa kasata ya baba yande boko shaba baba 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 baba. Yibaba baba katene boko shiba baba yande. Ribaka santa libaka bayando shekete. Siya kata hande hene boko shaba baba yande. Saida bako shande ne baba bayanda boko sia. Something is happening in the atmosphere. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Clap your hands above your head and give Jesus glory as we take our seats. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Worship team, you may be seated. But please, please, please do not. Please just come back for a few minutes. I feel the anointing of the Holy Spirit tonight. I'm not going to waste much of your time. We are going straight to the Word of God. Hallelujah. I don't know how to sing, but I want to make this attempt. And please just sing along with me. I'm not a professional, ngiyabhimba sidalo, but ngiyacela ningilekeleleni bazalwane sihlabelele le ngoma. Mayikhona into khona into engingayizwa uyithinta lapha izolo esafre esatende nyana, mayikhona indlela yokuthi yenzeke ngicela ungithintele yona. Sike sihlabelele le ngoma bese siyathandaza ngicela sale seseliyeka. Hallelujah. Hallelujah. Konke kuyenzeka kholwa kholwa nguJesu konke kuyenzeka. Konke kuyenzeka. Kuyenzeka kuyenzeka kholwa konke kuyenzeka. Konke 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 kuye kuyenzeka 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 wena nje kholwa nguye ungasuki kuye uhlale njalo kuye konke kuyenzeka. And having us to come here and minister. It's been a wonderful experience. Thank you so much. You are a wonderful church, CWC nibahle. Bazalwana, ngithenga ubuso benu kade ngihamba ngishumayela. Ngiyaqala mina ukufika esontweni eline majority yabantu abahle kangaka. Nibahle bazalwane. Kuleli sonto. Obaba bakhona uyabona baseyintweni bahle. Izolo ngithema bengilanda lapha, uyabona mawazi izinto, ngibona le pantsha lomfundi yalo baba bekade ngilandile, ngithe leli sonto isonto eli serious, nabantu aba serious, ni isonto eli serious bazalwane, niyabona. Ave nibahle, ngicanishana izandla ngegama lika Jesu. Hallelujah. Amen, amen, amen. Thank you so much. So ngicela ke sivula amaBhayibheli, Luke chapter number 1 verses number 45. Ngiyacabanga ukuthi ngathi kubhaliwe lapha. Blessed is she who believed, for there will be a fulfillment of those things which were told her from the Lord. Father, this is your word. Speak to us in Jesus' name. IBhayibheli ke ngesiZulu lithi ubusisiwe owakholwayo, ngokuba kuyoba khona ukwenzeka kwalezo zinto azithenjiswayo zivela eNkosini. Akwenzeki bazalwane uNkulunkulu athembise It doesn't maqeda happen, izinto believers, that God will promise. Maqeda izinto ayithembisile And the things that He has promised zigcine zingenzekanga. Not happen. No. Zonke izinto ayithembisile All the things that He has promised ziyenzeka. Will surely come to pass. Akunandaba ukuthi odokotela batheni. It doesn't matter what the doctors are Akunandaba ukuthi saying. ama-specialist atheni. It doesn't matter what the specialists are Abazalwane saying. nikhona kodwa bazalwane mawubusangilindele ukuthi ngize kancane, ngicela ungixolele, namhlanje iza mawala, usho njalo umshunqisi uthi iza mawala. So sesiqalile bazalwane, akuna introduction, yiyo yona le i-introduction yami, ithi ubusisiwe owakholwayo. It says, "Blessed is the one who believes," Ngoba kuyaba khona ukwenzeka because this shall come to pass indeed. Zonke izinto ayithenjiswayo. All the things that He has promised. When God promises you, Uma uNkulunkulu ekwethembisile, you can take his word ungalibamba izwi and lakhe go home to sleep. uhambe uyolala ekhaya. Because whatever he promised you, Because noma yini that's it. It ayethembisile is good as done. Ifana nokuthi It does siyenzekile. not matter what you see from the outside, Akunandaba ukuthi ubonani but lengaphandle, everything that God promises you, kodwa noma yini uNkulunkulu it is ayethembisile good as done. Ifana That is nesiyenzekile. why the Bible says Ingakho iBhayibheli lithi Abraham uAbraham did not go weary in strength, akazange aphelelwe amandla, but he grew in faith, kodwa wakho waqhuba wakhuleka ekukhuleni remembering ekhumbula that he is faithful. Ukuthi uthembekile. He who promised, Yena he othembisile is not only faithful, akathembekile nje but he kuphela, has the power kodwa unamandla to fulfill everything okukufeza konke that he promised. Lokhu akwethembisileyo. Never mind the time, Akunandaba nesikhathi, but when God said it, kodwa lokhu uNkulunkulu it is akushilo going to happen. Kuzokwenzeka I nokwenzeka. don't care Anginandaba how long it takes, ukuthi kuthatha but ini, keep the faith kodwa qhubeka ukholwe because it's going to happen. ngoba kuzokwenzeka nokwenzeka. If the doctor say forget about it, Uma udokotela bethi khohlwa ngakho, ignore the doctor bazibe and odokotela, hold on to the word. Kodwa ubambelele ezwini. Because blessed is she Ngoba ubusisiwe loyo that believed. Okholwayo. There shall be a fulfillment. Kuyakufezeka nokufezeka. All of those things Zonke lezo zinto that were spoken ekukhulunyiwe ngazo by the Lord. Zikhulunywa nguThixo. I need you to look at your neighbor Ngifuna ubheke umakhelwane and say, wakho "Kuzokwenzeka." and say, "It shall come to pass." Kuzokwenzeka. It shall come to pass. Kuzokwenzeka. It shall come to pass. Yiyo leyo inyuse kancane nje. It shall come to pass. Kuzokwenzeka. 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 I came to CWC Ze-CWC with just one word. Ngiphethe izwi elilodwa It shall come to ukuthi pass. Kuzokwenzeka. I don't care Anginandaba how long you've been ukuthi waiting. usulinde isikhathi But esingakanani, oh, please hold on to his word. Kodwa bambelela ezwini lakhe. Because God has given me a word Ngoba tonight. uNkulunkulu unginikeza izwi namhlanje. It shall happen. Impela kuzokwenzeka. It shall Impela happen. Kuzokwenzeka. It Shall Kuzokwenzeka. happen. Impela kuzokwenzeka. Hallelujah. It's going to happen. Kuzokwenzeka. It's going to happen. Kuzokwenzeka. It's going to happen. Kuzokwenzeka. The bank balance says forget about it. Imali yakhe esebhenki ithi khohlwa yikho. But look at his word. Kodwa bheka izwi lakhe His promises nezethembiso zakhe that are yes ezinguyebo and amen. nezingu-amen. As long as the answer is no, Uma impendulo isewucha, it is not yet God's promise for your life. akakabi isethembiso saNkulunkulu Because empilweni the yakho. promises of God Ngoba ezakhe izethembiso that are yes, zinguyebo, that are yes. zinguyebo. If you applied for a house Uma ngabe ubufuna ukuthenga and they umuzi, declined your application, base bekunqabela ukuthi ukwazi that is ukuthenga, not your portion. bengayona ingxenye yakho Your leyo. portion is Eyakhe ingxenye the promises of God izethembiso zikaNkulunkulu that are yes zinguyebo and amen. no amen. It's gonna happen. Kuzokwenzeka, It's gonna happen. kuzokwenzeka, It's gonna happen. kuzokwenzeka. Because when God speaks, Ngoba uNkulunkulu ekhuluma, He does whatever He says. uyakwenza lokho The akushoyo. Bible says IBhayibheli lithi He watches uyalilinda His word. izwi lakhe. You are not only waiting on God, Awulindile nje kuNkulunkulu, but God is also waiting with you. kodwa naye ulinde kanye He nawe. is saying to it Ubuyabuka that what He said ukuthi lokho akushiwo comes to pass. kuzokwenzeka. Oh, I don't care what the devil is telling you. Akunandaba ukuthi usathane uthini kuwe, Blessed is she kodwa ubusisiwe loyo believes. okholwayo. Ngizomethe banjalo Hallelujah. ngobuyaya zindlela uzo Langezo angisekeli impela. Believe his word. Likholwe izwi lakhe. Believe his word. Likholwe izwi lakhe. Ulikholwa kungasakuthembisi. Even when it's not promising, Kodwa just likholwe believe izwi it. lakhe. Believe his word. Ngathi ngiyambona uSara eya kodokotela. It's like I can see Sarah going to doctors. Bathi odokotela unangaki And the gogo? doctors are asking about her age. Athi uSara ngina 90. And she says, "I'm 90 years Bathi old." gogo masikuhlalise phansi. They say, "Granny, just sit down there." Biologically speaking, Ngokwebiology, it is impossible angeke that you kusenzeka can still conceive. ukuthi ukwazi ukubamba. But what makes it worse? Kodwa okwenza kube kubi You kakhulu are 2 times the age of menopause. ukuthi usudlile kabili ngokuphindiwe kabili But I kwimenopause. see Sarah Kodwa ngiyambona uSara going back to the word. ebuyela ezwini. And the word says, And izwi lithi, you are a mother of many wena nations. ungunina wezizwe Somebody eziningi. has to be wrong. Ukhona It is onephutha. either God or the doctors. Kungaba uNkulunkulu And I noma came on the way to kubodokotela. tell you God is right. Kodwa ngizokutshela uNkulunkulu And nature is umqinisekile. wrong. Imvelo If inephutha. God speaks a Uma word, uNkulunkulu ekhuluma even izwi, what is naturally impossible nalokho kungeke kwenzeke must ngemvelo, begin to be possible. kuyenzeka nokwenzeka. Faith is not ignorance. Ukukholwa akusikho ukungazi, Faith is superior logic. kodwa ukukholwa ulwazi olungaphezulu. If you hear, I'll be preaching and I'm closing. Yes. When the word said to Peter, come, Uma izwi libiza uPetro lithi woza, I see all the educated ones. ngiyababona bonke zonke iy'fundiso Peter is being forward. ukuthi uPeter uyaphapha. What is Peter trying to do? Uzama ukuthi Peter is approve. suspending the laws of nature. Kodwa kuzomiswa yonke imithetho yemvelo. Because faith suspends the laws of nature. Ngoba ukukholwa kumisa zonke imithetho yemvelo. What is logically impossible Lokho okungenzeki is ngokucabanga kwethu, faithically possible. kodwa kuyenzeka ngokukholwa. I am in faith. Ngisekukholweni. When the doctor said it can happen, Uma odokotela bethi ngeke faith kwenzeke, says it will kodwa happen. ukukholwa ukuthi impela kuzokwenzeka. CWC, I have one word for you. CWC, ngiphethe izwi It's elilodwa going to happen. ukuthi impela kuzokwenzeka. It's going to happen. Impela kuzokwenzeka. Oh, that's it. Hallelujah. So where we are reading, Apostle La sifunde khona mpostoli, Mary, uMary is pregnant of Jesus. Ukhulelwe uJesu. Elizabeth uElizabeth is pregnant of John. Naye ukhulelwe They uJohane. are having a conversation. Banengxoxo abanayo. And Elizabeth is saying to Mary, uElizabeth uthi kuMaria, "Blessed is she uthi ubusisiwe yena that believes, okholwayo, for there shall be a performance." ngokuba kuzokuba khona. Remember, Elizabeth is past childbearing age. Ngikhumbula uElizabeth naye usekhulile usemdala kakhulu. But by the divine power of God, she is already Kodwa pregnant. Ngamandla kaNkulunkulu ukhulelwe namhlanje. So she is telling this new one, Uzotshela lo osemusha "To you it is still going to happen. Ukuthi kuwena kulula ukuthi kwenzeke. But to me it has happened." Kodwa kumina sekwenzekile. CWC, we are in different stages of faith. Ma-CWC sezingeni ahlukene okukholwa. Others are hoping it happens. Abanye bakholelwa ukuthi But kusazokwenzeka. Others are saying he is able to do it. Kodwa abanye sebethi uzokwenza impela. Because it is going to happen. Ngoba kuzokwenzeka. Forget what you heard. Khohlwa yilokho okuzwile. But take what I'm telling you. Uthathe lokho engikutshela I kona. Am saying to you tonight, Ngizokuthi kuwe namhlanje ebusuku it will happen. Kuzokwenzeka. It will happen. Kuzokwenzeka. Ooh. God is able to do just what he said he will do. I don't know how to sing, but there's a part in that song that says, "Don't give up on God, for he will not give up on you." He's able. So I'm here to preach to people who are waiting on God. Ngizoshumayeza abantu abalinde kuNkulunkulu. I want to remind you that God is also waiting on his word. Ngizolikhumbuza ukuthi uNkulunkulu naye ulindile izwi lakhe. And he has made a promise. Usenzile isethembiso. It shall not return to him void. Angeke sibuyele kuyena singazange sikufeze It will sikhulile. Accomplish Kodwa sizokwenza and achieve siphinde sifeze everything yonke into that he sent it to do. Le ayithumele lona ukuthi likwenze. Are you hearing what I'm teaching you tonight? Amen. As you are waiting for the word to come to pass, Usalindele ukuthi izwi lifezeke. God is also waiting on that word. NoNkulunkulu ulindile kulo. So you're not waiting alone. Asilindile sodwa nje. We're waiting with God. Kodwa silinde naye. But he has made a promise. Kodwa yena wenzile It isethembiso. Will not return to him void. Angeke sibuyele kuye singazange The word silambatha. Will not return to him void. Izwi lakhe alibuyeli kuye lilambatha. The word does not have a record of failure. Izwi lakhe alikaze lehluleke. Does not. Alikaze lihluleke. If somebody believes it, Uma kukhona umuntu olukholwayo. I don't care if science says it's impossible to walk on water. Abantu bathi akwenzeki uhambe phezu kwamanzi. Ngithi akunandaba ukuthi ososayense bathe akwenzeki umuntu ahambe phezu I kwamanzi. don't care the sciences are saying it's Kodwa impossible. Akholwe izwi. But the one that believes in the word Akwenzeka hlekwe. Will not be a laughing stock. Kodwa kuhleka yena. But she will laugh at the end of the day. Ukholo Because faith lukwenza ube umnqobi. Makes you to be a conqueror. Ukholodela izitha zakho. And you look upon your Uthi enemies ngantshela ngathi kuzokwenzeka. And say, "I told you that it shall come to pass. I told you that it shall come to pass. Ngantshela ngathi kuzokwenzeka. I told you it shall come to Ngantshela pass. Ngathi umuzi wasekhaya ngizowuvusa. I told you that I will raise Ngantshela my ngathi imoto family house. ngizoyithenga. I told you that I will do it. Ngantshela ngathi ngizoqeda ukwakha. I told you that I will finish the building. Kuzokwenzeka. It shall surely come Somebody to pass." shout yes. Hallelujah. Kuzokwenzeka. It shall surely come to pass. Akwenzeki bese mama sengiyahamba. Akwenzeki ube sekholweni. It doesn't happen in that when you are in faith Kuhlekwe wena. That people should laugh at you. Osekholweni kuhleka yena. But the one that is in faith will laugh at the end of the day. Akuhlekwa yena. People will not just laugh at you. Guess what? Jesus. Guess what? Hallelujah. uJesu ufika eBethany uma uLazarus ufile. And Jesus arrived in Bethany and Lazarus was dead. Seziwu4 izinsuku. It was 4 days in already. uMary uza kuyo uMartha uza kuyo uthi hayi Nkosi. And Martha came to Jesus and said, "No, Kube bewula. Lord, if you were here, Ngaba kafanga. My brother wouldn't have died. Ngathi uthi usulate. It's like she was saying, "You are already late." But izwa impendulo kaJesu. But listen to the answer that Jesus gave. UJesu uthi, And Jesus says, uma ukholwa, "If you have faith, you will see the glory. uzoyibona inkazimulo." Doesn't say if you have faith. If you believe, Uthi uma you ukholwa, shall see the glory. uzoyibona inkazimulo. Because faith is not sight, Ngoba ukholwa kukona ukubona, but faith ends up in sight. kodwa ukholwa kugcina ekuboneni. Faith starts from the inside, Ukholwa kuqala but ngaphakathi. it has a way of coming out to the outside. Kodwa kunendlela yokuthi igcine kuziveze It ngaphandle. makes you to look at those who are naysayers and doubting you. Bese kwenza ukuthi laba kade bekubuka bekuhleka, You look at them in the face. ubabuke emehlweni. I told you. Uthi hayi nginitshelile, Told you. nginitshelile. It's impossible Angeke kwenzeke that you are in faith ukuthi usokholweni and you end up a failure in life. ugcine uyisehluleke It's empilweni. impossible. Angeke It shall kwenzeke. never happen. Angeke kwenzeke. David was young uDavide wayemncane and impela. he became old. Wakhula waba mdala. Then he says these words. Usekhuluma He lamazwi. says, "I've been looking around. Uthi sengike ngabheka There is ngabheka. something I wanted to see. Kunento ebengifuna ukuyibona. What happens to the righteous?" Ukuthi kwenzakalani And kolungileyo. then he says, "This is what I observe. Usethi lokho engikubonile. I have never seen the righteous Angikaze ngibone olungileyo forsaken. Eshiyiwe. I have seen the righteous Kodwa ngimbonile olungile struggling for a while. ehlupheka But emzuzwana. I've never seen the righteous Kodwa angizange ngimbone olungileyo forsaken." eshiyiwe. The end of the righteous Isiphetho is that he solungileyo always comes out on the top. ukuthi njalo uhlale I ezonqoba. have seen the righteous Ngimbonile olungileyo going through temporal persecution. edlule ey'ntshutshisweni But the eziningi. end of the righteous, Kodwa isiphetho solungileyo, every time I sat down njalo uma ngihlala phansi and I looked at the life of the righteous, ngibuka impilo yolungileyo, he always comes out on the top. uhlala njalo He ezobuya always ahlale comes phezulu, out on the top. akhuphuka ahlale If you phezulu. believe what I'm saying, you can tell your neighbor you will come out on the top. Uma ukholwa lokho ngitshela umakhelwane Thani wakho, uzophumela ngaphezulu. you will come out to the Thani top. uyokhuphukela ngaphezulu. You will come up to the top. Thank you, Ayabakoshatabahandelebokosa. Librahandelebokoshata yabahande. Libabababasikata yabahande. Every time I watched it, Ngaso sonke isikhathi ngibuka, what I realized, engikubone kahle the righteous ukuthi olungileyo always njalo nje has the last laugh. Uhlale ezophumelela ekugcineni. Then this is what he also says. Uphinde futhi asho lokhu. I have never seen Athi angizange ngimbone his seed inzalo yakhe begging becela for bread. becela isinkwa. Can I promise you one thing? Ake ngikuthembise into You eyodwa. can be unemployed, Ungenzeka uhlale but you will ungaqashiwe, never beg. kodwa ngeke ubucele. You may not have money, Kungenzeka ungabi nayo but imali, you will never beg. kodwa ngeke uze ucele. By whatever means necessary, Nanoma yini He will edingakalayo, bring food and supply to your doorstep. uyoletha ukudla endlini yakho. If ravens must bring meat, Uma kufanele kusithunywa amagwababa, if ravens must bring meat, uma kufanele amagwababa alethe inyama, they will fly over your house. azondiza phezu kwendlu yakwakho. I see ravens Uzobona amagwababa coming to your house. eze endlini yakho. People that are known, Abantu ongabazi, people that are known, abantu abangazi, abantu abaziwayo or people that are known ukuthi abasizi muntu. that do not help Bawuvele anyone babuke wena. will just look at you Bathi ushoda ngani and empilweni? say, "What do you lack in life?" Jehova Because God uthumela amagwababa. will send the ravens. CWC CWC, kuleli Phasika. in this Passover, Khona umsindo engiwuzwayo. I hear a sound. Amagwababa The ravens ayabheka. are coming to bring. Awunikeza abathathu i-high five and say bayes. Hallelujah. Uthi the ravens are coming. Hallelujah. Uthi amagwababa yes. Yekhathabasha. Ungayeki lento idlala lapha inamandla. Thank you, Jesus. Iphile. Kabayado shabahande. Thank you, Thank you. Jesus. We greet you once again. Thank you. We hope you are enjoying this wonderful sermon. Thank you, thank you, thank you. We hope your spirit is being edified wherever you are watching us from. Amen. Thank you so much. We just want to make this quick announcement. Thank you for watching and thank you for tuning in once again to support this wonderful ministry and be a partner of our ministry to make sure that we are able to preach the gospel to wherever where we can. Just partner with us. Would be pleased, because when resources are limited, then our impact will also be limited. If you want to see us striving and reaching many more other souls, just be a partner and partner with us and give towards this ministry so that we can be able to preach the gospel further in places where the gospel has not yet reached and where the gospel has not yet been preached. We need to impact this generation with the word of God. This generation will not go to shambles. We will not allow this generation to see decadence as long as we're alive. For the Bible says we are the salt of the world, and if the salt loses its saltiness, it is not good for anything. So let us make impact as much as we can. So empower us and enable us by partnering with us and making sure you may not be able to go to certain places and preach physically there, but your gifts and your offerings can make sure that the gospel reaches places where you cannot reach physically. So please just don't hesitate. Be a partner of our ministry and give towards this ministry to make sure that we are able to impact many more other lives. But there is a benefit to it. If you give towards our ministry, you are entitled to a tax donation or a tax exemption donation. So all gifts and offerings and donations toward our ministry, they are tax deductible. So you can just make sure when you give to us, it's an investment not only just to the kingdom, but also to your finances as well, because you can be able to claim back all the donations that you make towards our ministry. So don't hesitate. For more information, please email us at guestyoungtsunami@gmail.com. God bless you. Laba bavalela abanye. Those that close doors for others, Wena bazokuvulela. they will open doors for you. Laba badicilela phansi isithunzi sabanye. Those that are putting other people down, Wena bazokuphakamisa. but they will promote you. Ungabi nandaba. And it will be nobody's business, Ukuthi amagwababa. because it's just the ravens. Wena thatha inyama udle. And take the meat and eat Yeka ukuthi uzweni ngalo muntu. it, whether it's coming from the ravens. Thatha inyama Just take the meat udle. and eat, Ngoba khona into engiyibona. because I see something. Ngoba khona into engiyibona. I see something. Khona into engiyibona. There's something that I see. Hallelujah. Amagwababa yeza. The ravens are coming. Sengiyathandaza. I'm about to pray. Ngithi amagwababa I'm yeza. saying the ravens are coming. Iy'qhwaga zaseThekwini The strongholds of Durban ey'phuca abanye amathenda that are taking other people's tenders, zizokhuza abaphuca wena. They will fight with those that are taking from you. Ngibona amagwababa yeza. I see the ravens coming. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kuyabashandoya. Yes, Lord. Idabakusia. Thank you, Jesus. Idadabakashetelebebe. Hallelujah. Thank you, Jesus. Now me volume, that's it. Thank you, Jesus. The ravens are coming. Amagwababa ayeza. The ravens are coming Amagwababa ayeza. from the east, Aphume empumalanga. Hallelujah. from the north, Aphume enyakatho. Hallelujah. from the west, Aphume entshonalanga. from the south. Aphume eningizimu. Hallelujah. Now that's it. Just louder volume. Hallelujah. Cela ninike le keyboard volume sengiyathandaza. I'm about to pray. Oyabashande bokasa. Thank you, Jesus. We are all standing on our feet. Siphakame thina sonke sime ngeenyawo zethu. The help you were looking for Usizo bulubhekile is on the way. Lusendleleni. May not come with favorable people, Kungenzeka luze nabantu ongabathandiyo, but it's on the way. kodwa lusendleleni. Stop sticking your nose Musa ukulokhu ubamba ikhanda lakho in people's business. Ey'ndabeni zabanye abantu. Thatha inyama udle. Take the meat and eat. Hallelujah. Ukuthi isigebengu kwenza. kanjani wayengagebengi wena. Whether he's a criminal or something, just leave it. Kuwe uphethe inyama. To you, he's bringing the meat. Uyigwababa kwabanye. He is a raven, Kodwa indlela kaNkulunkulu kuwe. but he is a way of God for you. Uyindlela kaNkulunkulu He kuwe. is a way of God for you. Uyindlela kaNkulunkulu kuwe. He is the way of God for you. Hallelujah. Phakathi emagwababeni. Right in the midst of the ravens, Uzongithola ngithe shi. you will find me in there. Phakathi emagwababeni. Right in the midst of the ravens, Uzongithola ngithe shi. you will find me Ngoba inside uyigwababa kuwe. because he's a raven. Uyi-raven kuwe. He is a raven to you, Kodwa kumina but to me, mangibuka yena when I look at that ngibona person, uwaymaker. I see in umenzi Ngibona wendlela. umiracle worker. Ngibona wenza Ngibona iy'mangaliso. upromise keeper. Ngibona ogcina izethembiso. Ngibona light in the darkness. Ngibona Shout yeah! Hallelujah. Thank you, Jesus. Don't lose faith. Ungalahlekelwa ukholo. It makes the impossible possible. Lwenza izinto ey'ngenzeki zenzeke. Hold for a minute, I'm praying. Don't Hallelujah. sit, stand like that. I'm closing. If you've been rejected a lot, Uma ngabe ulahliwe isikhathi eside, you are applying. Ulokhu njalo uya-applya. They are saying, "We regret to inform you." Bethi nje siyaxolisa ukuwazisa. After this service, Emva kwale nkonzo, I want you to go to your phone ngifuna uye kwifoni yakho and pin a nice email. Uyosenda i-email enhle. Write a nice email. Ubhale i-email nje enhle. Prepare it well. Uyibhale kahle. And the subject line must be Ulayini ophezulu fanele uthi rejection of rejection. Nami ngizorejecta lokhu kurejectwa kwami. And then you begin to write. Bese uyaqala "I uyababhalela regret to inform you ukuthi nami ngiyaxolisa that I've been ukunazisa regretted a lot. ukuthi I seninginqabe cannot kakhulu. take any rejection anymore Angisakwazi ukuthatha ukunqatshwa because his promises ngoba izethembiso zakhe that are yes zinguyebo and amen." no amen. CWC, CWC, why are you so comfortable kungani unethezekile na with no? Ngokuthi bayakunqaba? Because his promises Ngoba ezakhe that are izethembiso yes. zinguyebo. I don't know who I came to preach to, but I'm leaving now. Angazi ukuthi ngizokhuluma nobani I see the answer is yes. kodwa ngiyayibona impendulo ithi yebo. I don't know what you are waiting for, Angazi ukuthi but ulindeleni the answer is, kodwa impendulo The answer is- inguyebo. the answer is, the answer is, the answer is, the answer is, in that application, in that job application, in that housing application, in that car application. Shout yes! Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Rabashando. Thank you, Jesus. Ikamayande bosaya baba baye. Ekhalebosaya handeya. Kandala baba bashando. Thank you, Jesus. Hallelujah. As long as the answer is no, Uma nje impendulo isewucha, it's a wrong answer. Akusiye yakho. What you are waiting for Okulindile wena is approved. Ukuthi sekuapproviwe. You are too far. If you were close, you'd be hearing me. If it's anything other than approved, Uma kungekhona nje ukuthi ayisekuapproviwe, wrong email address. Ayizile kuwena leyo email. No. It's not yours. Wrong recipient. Closing and I'm sitting down. Listen to me. Faith is not for people Ukukholwa kusikho kwabantu who are weak. Ababuthakathaka, Ukholo ngolwabantu benkani. But it's for people who are stubborn. Lithi iBhayibheli abanye ngokukholwa And the Bible says some through faith bamukeliswa izingane zabo. they receive their children Zabuyiswa ekufeni. that was brought from death, Bavala imilomo yeyingonyama. And they closed the mouth of the lion. Faith has got the power to change the results of application. Ukukholwa kunamandla okushintsha iy'mpendulo zaleyo application. But listen to me. Faith is not soft. Ukukholwa kusiyona into ethambile. Ohlupheka uzufe la emhlabeni uma usoft. You will die poor if you are too soft. UNkulunkulu unikeza abantwana baka-Israyeli izwe lesethembiso. God gave the children of Israel the promised land, Kodwa bekunabantu abahlala kulo. but there were people that were residing in the same land. Uthi nizoqala ke manje nilwe And he'll say, "You will start fighting." bese niyalithatha. And until you Ezinye izinto yithathwa ngomthandazo. Some you need to take through prayer. Kodwa ezinye izinto ubeka umthandazo eceleni. Some you need to put prayer on the Ugoqe side izandla and zakho. fold your hands Uthi angeke ngiyeke umsebenzi ngixoshwe abanye abantu. and say, "I will not leave my job because of Akufe ofayo. Let someone die Ude then. manikiniki zindala zombili. Let anything happen. Mabephosa inyoka yabo. Those that are Angizofonela abazalwane ngithi ngicela imithandazo. I will not call the believers for Kodwa nami prayer, ngizophosa inyoka. but I will throw my snake as well. Kuzobonakala inyoka endala. We will see the bigger one. Ukholo. Siyakholwa ngakho siyakhuluma. We believe, therefore we speak. Mawufika eofisini lakho ufica kunesitaputapu somuthi. When you find all those things in your offices, Awutholi ukhuluma kakhulu. you don't shut down. Uthi Shut up, but kuzofa umuntu ke you will say manje. someone will Uthi die. lento eseniyiqalayo kuzofa umuntu This manje. thing that you are starting, Ukube khona someone will esigabe die. niyangizwa ngokukholwa. Hallelujah. I am not joking around with you, but I am igniting you. Ngizonibasa. Ngizonivuthisa. Uyazibona ukuthi unjani? Can you see how you are? Ngiyakushumayeza ukuthi wena ushem ngeke ulunge la emhlabeni. Abantu bathakatha ngempela la emhlabeni. People are Abantu using badla umuthi othi thi la emhlabeni. They eat- Yikho nawe hlomani izikhali. That's why you need to put all the full armor. Hlomani izikhali. Put all the full armor. Awu ngiyashumayela namhlanje ebusuku. La siyalwa la. We are fighting here. Kuzofa umuntu. Someone will die. Lento ungayisho udlala. And don't say it as a joke. Ubabuke emehlweni. And look at them in the eyes Uthi guys, and say, angazi ukuthi kwenzakaleni. "Bafethu, I don't know what's happening." Kodwa makukhona enike nambona. But if you have seen anybody, Ngicela nimtshele ahamba ayibambe eziqine. go tell him that he must. Ngoba umfundisi be kuleli sonto ube strong kakhulu. Because my pastor was too strong this Umfundisi week. kuleli sonto ube strong kakhulu. My pastor was too strong this week. Sengiyathandaza. Hallelujah. La emhlabeni uma ungahambi indawo ngeke ulunge. Here on earth, when you are not going to any altar, you will not win the battle. Abantu emhlabeni bayahamba. People go to certain altars. Yikho mawula isontweni musa ukuthandaza ngathi uNkulunkulu umenzela ifavor. That is why you don't need to pray like you are doing God. Thandaza imithandazo dangerous. You must pray dangerous prayers Ithi ilwa nabalwa nami. and say, "Fight with those that Ithi fight dilisa against. abangidilisayo. Fire those Ithi that fire me. gabula abangibophayo. Break those Ithi that are ngiphakamisa. Promote me." Elabasayahande. Asela ngizosonta la. We are not here to play church. Nokuzoswenka la. We're not here to just look La beautiful. sizojaja. We are here to legislate Lonke ulimi olusivukelayo. Every tongue that speak against us. Ngoba sikho isikhali. Because there is no weapon. Ngoba sikho isikhali. There is no weapon Esilolelwe thina. that is formed against us Esiyophumelela. that will prosper. Abaye eMhlabuyalingana. Let them go to Mhlabuyalingana, Kodwa ngeke baphumelele. but they will not succeed. Abaye eNdwedwe. Let them go to Ndwedwe, Kodwa ngeke baphumelele. but they will not succeed. Abaye eNanda. Let them go to Enanda, Kodwa ngeke baphumelele. but they will not succeed. Hlomani. Hallelujah. Hlomani. Put all the full armor, Izikhali the full armor zikaNkulunkulu. of God. Manje wena mawungakuthanda ukulwa, So if you don't like to fight, usentweni ewrong. you are in a wrong thing. I'm such a peacemaker. When you say you are still a peacemaker, I don't love talking too much. Angithanda ukukhuluma mina kakhulu. Emhlabeni kuyathakathwa. In this earth, they will bewitch you. Fanele ngelinye ilanga ithi worship isaqala. So one day when the worship team just starts, Sewutholakale ula e-altar we just find you in the altar, you've knelt uthi down. rikathabakashantokebeyada. Speaking in tongues. Libabakasata yabahandeboshabakaya. Yiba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 . Sanda. Masaya Hanela. Yedededemokotokomonakasa. Ekamaya Seke. Yibabababa, yes, that's it, my mother. Libakashanta kapoya. Shemamamamama. Somebody begin to pray in the spirit. All of us, we are praying in the spirit. Ngesikhathi sikhuleka. Lipakayanda bakasha. Oh Jesus. Yibabababakasia. Yesethela Masaya ha. Please, somebody borrow Mama Mfundisi a microphone. Hallelujah. Idabakushande moya. Elabaseya hande yalabasaya ha. We are closing now. Sesiyavala. Yededekebosaya. Mekhaya Santa yalabasaya ha. Yededebokosha. Can we just pray, Mama, in tongues? All of us. We are praying. We are praying. Shikamande kesentele besaya ha. Ilababoko senteya. Bazalwane, let us pray. Uyayazi inkinga obhekene nayo. You know the problem. Uyalazi udonga ofuna kudilizwa uJesu namhlanje. You know the word of Namhlanje Jesus. thandaza kuNkulunkulu. Mfuna need to pray umlomo to- wakho uthi Jesu. Open your mouth and say, Jesus. Thandaza lento ebenguSathane. All the things. Imigoqo ebenguSathane ayinamandla, ayinasabelo. Sizokweqa izinto ezibekiwe. Singafi, sizonyathela ofezela. Singabi nalutho. Sizophuza poison. Singafi. Nabakhuluma kabi ngathi amazwi ngeke aphumelele. Siya kuNkulunkulu ngomthandazo. Rababa shantara lababose. Rababa santara lababosheka. Ribaba santara lababoshe. Rababa santa. Irabo sayanda. Iraba santa. Siyakhuleka Jehova. Sithi ilwa nabalwa nathi. Rababa shanta. Rababa santara lababosheka. Eramoshayanda. Rokomomoshayanda. Rokomomoshayanda. Those abasipersecutayo Nkulunkulu wethu yilwa nabo Jehova laba basidilizela phansi abangafuni siphumelele sithi lwa nabo Nkulunkulu wethu. Orama.